ya. Aku selalu baik-baik aja tuh. Kamu jangan nakal lagi ya. Enggak. Tunggu, dok. Ini maksudnya apa, dok? Hah? Kenapa dipegangin tuh dokter? Maksudnya jangan nakal lagi kenapa? Begini Bapak, Ibu, ya saya jelasin. Bapak ini adalah pasien kami yang kabur dari rumah sakit jiwa. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Mam. Lu yang dipotong. Lagi dia ngomongin begitu, Be. Udah, lepas. Dok, sakit kagak? Kagak sakit. Sakitnya sedikit, kayak digigit semut tuh. Semutnya segede apa dong? Segede aja. Astagfirullahaladzim. Ya, aduh. Ya, si Memet kabur. Memet kabur. Kejar, Memet. Memet. Menan? Gimana sih? Jangan lari. Tunggu. Memet kabur di sini. Met, ya Allah, Met. Met, lihat gua. Aduh. Met. Ah, kena lo, Met. Waduh, kelewat. Joy, kelewatan, Joy. Ya, Met, kelewatan. Ah, Met, kelewatan, Met. Met! Met! Waduh. Met! Met! Memet! Main perosotan kan? Di sini kan? Oh, maafin saya, Bang. Apa lu bilang? Maafin saya, Bang. Abang-abang, ogah banget gue punya adik kayak lu. Ih, amit-amit gue. Maafin saya ya, Om. Om. Kapan gue kawin sama tante lu? Cukup. 2 kali. Gue udah minta maaf, lu kagak maafin. Ih, galak. Diam, gue lagi marah. Abis batas tinggi gue. Diam, awas lu. Gue laporin sama ponakan gue lu. Bilangin aja sono. Nah, nih dia. Nih. Jan, ah nih. Bayangin nih, muka mamang lu diurak-urak. Disangkain gue buku gambar A3 apa? Lawan. Anda siapa ya, Dek? Oh, jangan. Kagak diakuin. Saya nggak kenal. Jan, Rojali, Bang. Saya mau ngejar anak saya dulu ya. Memet! Wah, dasar, ponakan kurang ajar lu. Mau kemana? Krek, krek, krek. Ini hukuman buat lu. Aduh. Lu berdiri di sini, tangannya di kuping. Aduh. Angkat kakinya. Satu lagi. Ah, nggak bisa, Om. Emang saya wewe gombel. Ah, bohong aja lu. Scott jam. Ya, sampai kapan, Om? Sampai gua balik. Aduh. Awas. Taikin kakinya. Ah, kok dia bisa tahu ya? Mang, si Memet kemana, Mang? Mang. Maaf, Anda siapa ya? Oh, ini gua ponakan lu, Mang. Enak aja lu, Yan. Lu tadi gue minta tolong. Yan, gue memang lu. Anda siapa ya? Lu kenapa nggak bilang? Tau gitu gue tolongin tadi. Kentut, gue udah teriak-teriakan di situ. Maaf, Anda siapa ya? Lu lupa. Nih, gue disamain sama beginian nih. Gue emosi, marah gue. Gue kalau marah, lapar gue. Tenang aja, ntar gue traktir lu. Ya, gue kasih lu makan anak kroto. Yaudah, sekarang kita kejar Memet dulu yuk. Ayo berangkat, Mak. Ayo, Mang. Met. Waduh. Wah. Allah Akbar. Aduh. Syukurin lu. Aduh. Lagian juga Memet kamu disunat malah dipaksa. Capek ya? Iya, capek. Aus. Banget. Minum dulu. Aduh. Aus. Wow. Berasa di surga. Belum minta, udah ada. Segar banget. Segar. Lega. Lega banget. Kalau begitu, sunat dulu ya. Waduh, kabur. Wah, kabur. Aduh, baru makan. Wah, wah, Nah, dia tuh bocah tuh. Wah. Wah, mau kemana lo? Mau kemana lo? Mau lari kemana lo? Ayo. Mau kemana anak? Ayo, ayo. Kagak, Bung. Memet nyerah. Yang. Nyerah ya? Sekarang kita sunat. Waduh, babe, mami, angkong. Waduh, dok, makasih ya dok. Dokter emang baik banget dah. Sunat, babe, mami. Kita sunat. Selamat siang. Siang. Ada dokter lagi. Dokter. Kamu baik-baik aja kan? Iya. Aku selalu baik-baik aja tuh. Kamu jangan nakal lagi ya. Enggak. Tunggu, dok. Ini maksudnya apa, dok? Hah? Kenapa dipegangin tuh dokter? Maksudnya jangan nakal lagi kenapa? Begini Bapak Ibu, ya saya jelasin. Bapak ini adalah pasien kami yang kabur dari rumah sakit jiwa. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Mami. Itu pakai dilepasin. Gawat, Bang. Gawat. Gawat, Yang. Pantesan aja, yang mau disunat si Memet, kenapa gue yang suntik tadi? Wah, kalau gitu gawat tuh, Yan. Kenapa, Mang? Ini bahaya, Yan. Lu berasa pusing-pusing nggak? Iya, agak-agak pusing nih, Mang. Aduh. Lu berasa mual pengen muntah? Iya, apa agak-agak mual ya? Udah deh, Yan. Saran gue, mendingan lu banyakin makan enak. Ya. Maksudnya apa, Mang? Ya, kita nggak tahu, Yan. Namanya umur ya nggak? Aduh. Ponakan sendiri malah lu sumpahin. Lu mau kemana? Kabur kemana? Kagak bisa lari dari babe lu. Memet udah nyerah. Nyerah, akhirnya nyerah lu. Sunat, sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah. Si Ian. Assalamualaikum. Kenapa, Yan? Waalaikumsalam. Mak, cucu emak si Memet, Mak. Hah? Kenapa si Memet? Aduh, Yan, kenapa sih lu nggak pernah becus ya? Pasti lu nggak tangkep lagi tuh anaknya. Mana tuh? Bukan, Mak. Bukan. Si Memet bukan kabur lagi. Cucu emak si Memet udah mau disunat. Alhamdulillah. Iya, iya. Tungguin emak ya. Jangan dipotong dulu tuh, ya. Iya, pokoknya emak buruan dateng ya. Soalnya dokternya udah nggak sabaran nih, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semangat. Dina, Rina, Muna. Iya, Mak. Kok lu sendiri yang nongol? Ngaleng mana? Emangnya Dina kagak boleh nongol di mari? Ya boleh. Yaudah deh, pokoknya sekarang lo panggil semuanya. Kita ke rumah sakit karena si Memet udah mau disunat. Oh, iya, Mak. Iya, tunggu ya, Mak. Apa? Dina ikut kagak? Menurut lo itu mantu gue apa bukan? Iya, mantunya emak. Ya udah, buruan panggil semuanya, buruan. Iya, tunggu ya, Mak ya. Aduh Memet, kamu bikin susah semua orang tahu nggak sih? Sunatan nggak kelar-kelar dari pagi sampai malam ya. Ingat lu, Met, lu jangan bercanda lagi. Ngerepotin orang mulu lu. Iya, Kong. Harus disunat ya. Iya, Mi. Selamat malam. Waduh. Mi, kok ini dokternya kayak yang tadi sih? Aduh, Memet kabur sunat. Tenang, Met. Ini dokternya beda dari yang tadi, ye. Bedanya kenapa? Nah, dok, jelasin, dok. Tenang, Memet. Itu saudara kembar saya. Dia itu terobsesi ingin menjadi dokter, tapi tidak kesampaian. Kamu jangan seperti dia ya. Hah? Kenapa contohnya ke saya, dok? Itu kan perumpamaan saja. Aduh, seaja. Iya deh. Oke, kita fokus langsung. Dok, pelan-pelan ya, dok. Iya. Aduh. Kali ini dokternya nggak salah. Sakit gak sih, Mi? Mami, tolongin. Juga. Memet, kita suntik dulu ya. Wah! Sakit! Memet, belum disuntik kenapa udah teriak? Takut sama jarum suntik. Relax saja, relax ya. Astagfirullahaladzim.